Мақар ауылында яшәүсе кадерле агайыбыз Мәксутов Бектимер Тимербулат улы 65 яшьлек күркәм байрамын юбилейын билдәләй. Ул 1959 елның 25 гыйнварында Ишембай районының Исәкәй авылында күп балалы гаиләләр дөньяга килә. Исәкәй тулы булмаган урта мәктәбен уңышлы тамамлап, Салават калаһының педагогия училищеһына укырга керә. Армия сафында хезмәт итеп кайткас, эш юлын Исәкәй мәктәбендә укытучы булып башлай. Һәм ситтән торып Өфе калаһының Башкорт дәүләт университетында укуын дәвам итә. Бектимер Тимербулат улы гомер буе укытучы булып эшләй. Исәкәй тулы булмаган урта мәктәбендә озак еллар эшләгәндән һуң, Мақар урта мәктәбендә эш юлын дәвам итә. Иплеле, мөләйем дә безнең агайыбыз, тугандарына, якындарына ла игътибарлы. Өлгеле гаилә башлыгы, хәстәрлекле атай, олатай да ул. Мақар авылы халыгы Фәймә Тимергали кызы менән сәстәрен сәскә бәйләп, Тимур менән Айбулат исемле ике ул үстерделәр. Балалары ла хәзер үз аллы тормыш юлы көтәләре. Элиза исемле ияңсәре, Мирас исемле ияне олатай дип өҙөлөп тора. Бектимер Тимербулат улы оста гармунсыла, бәләкәй сагынан ук йыр-моңга гашыйк була. Гармунда өҙҙөрөп уйнай. 7 һеңлеһе араһында мөхәббәттә һәм ихтирамда үтә ул. Бөтә барлык байрамдар да, тыуган көндәрдә туйдар да агайһыҙ үтмәй. Ҡәҙерле безнең ак изге күңелле кешеләр генә ап-ак ҡарлығышта донъяға киләләр. Һәм ҡыштың ын-йығарҙары тәбиғәтте үҙенең сафлығы менән нисек балҡытһа, беҙҙең ҡәҙерлебеҙ дә үҙенең күңел нуры менән тирә-йүнде матурлай. Дуҫтарына, туғандарына күңел йылыһын өләшә. Һине матур байрамың менән ысын йөрәктән ҡотлап, ҡоростай ныҡлы һаулыҡ, ғаилә бәхете теләйбеҙ. Балаларыңдың, йән-йәнсәрҙәреңдең, туғандарыңдың һәм беҙҙең оло ихтирамыбыҙҙы тойоп, оҙон-оҙаҡ йәшәргә насип булһын. Киләсәктә лә әлегеләй аҡыллы, өлгөлө, иғтибарлы, ярҙамсыл булып ҡал. Тормош юлың һәр ваҡыт балҡып торһон, яғымлы шат булһын күңелең. Оҙон ғүмер, бәхет, шатлыҡ менән бер ҡайғыһыҙ үтһен ғүмерең. Ҙур бәхеттәр юлдаш булһын һиңә, көндәреңде шатлыҡ биҙәһен. Сәләмәтлек ярты бәхет тиҙәр, ошо бәхет ситләп үтмәһен. Сәләмәтлек ташламаһын һине, һәр бер көнөң үтһен шатлыҡта. Йәшәү йәме, донъя именлеге, юлдаш булһын һиңә ҡартлыҡта. Иң изге ҡотлау сәләмдәре менән 7 бер туған һеңлеләрегеҙ, кейәүҙәрегеҙ һәм уларҙың балалары. Байрам менән ҡурай! Көндәр үтә тимә, төндәр етә тимә, атыр алһыл таңдар, һайрар был ҡоштар. Ғүмер үтә тимә, башҡа йыңды имә, килер әле яҙҙар, ҡайтыр әле баҙҙар. Ғүмер үтә тимә, башҡа йыңды имә, килер әле яҙҙар, ҡайтыр әле баҙҙар. Ҡурайҙың тыҙрыҙыҡтары һалмаһына! Йәйләр үтә тимә, көҙҙәр етә тимә, ире раппап ҡарҙа,